Kerez ayın 25-indä liţeyleri başarannar bakalavr ekzamennerin çıkışlarını üüreneceklär. Kim sesiyayı verämedi, onun olacek kolaylıı eklenän sesiyaya katılsın hem ekzamenneri belli edilmiş günnerdä versin. İyül ayın 23-ündä eklenän sesiyanın notaları belli olaceklar. Apelyaţiya danışmasını iyül ayın 23-ündä hem 24-ündä yakışacek yazmaa. Liţeyleri başarannar açıkladılar, ani bakalavr ekzamenneri zordular, ama bununnan bilä ekzamen sınışlarını yakışardı gerçeklemää. Bän sayêrım, ani ekzamenner zordular. Eer yakışardı notalamaa onnarı 10 puana zorluk tarafından, bän 6 vereceydim. Zorcaydı, ama üürencilerä deyni, angıları üürenärdilär, islää zor olmadı. Halizdän diildi o kadar adın zor, nicä bizä gelärdi. Nicä sıradakı kontrol işleri, en önemli olmaa atent hem yapmaa verilmiş sınışları. Haberleri ekzamen merkezleri için hem tekliflär için var nicä bulmaa Üüretmäk hem aaraştırmak ministerliin ofiţial sayfasında. Çıkışlar taa diil belli, ama sanêrım ki, hepsi ekzamenneri ii verdim. En zordu yabancı dillär, rumın hem ingliz dilleri. Herkezä oldu kolay matematikadan kaarä, ama onu da ii, düşünerim, ani onu da ii yazdım. Bakalım, nelär bizä geleceklär. Сложнее всего, ну, наверное... En zordu istoriya ekzameni yazmaa, neçinki taa üürenärkän bendä vardı zorluklar o predmetlän. Öbürleri taa ilin yazdım. Ekzamennerä hazırlanmak süresindä ana-bobalar, üüredicilär hem şkola dostları tarafından destek uşaklara oldu. Çoyu nışannadılar, ani moral tarafından destek yardım etti dalgalanmamaa. Var nicä demää ki, herbir karşı gelän insan beni tutturardı. Benim ana-bobam, üüredicilär şkolada hem dostlarım da dilärdilär bana ii başarılar. Taa çok anam moral tarafından destekledi. Sölärdi, ani bän yazabilecäm, ani bu kadar yıl üürendim hem hepsi sınışları gerçekleyecäm. Bakalavr ekzamennerin eklenän sesiyasında 2026-cı yılda 22 Gagauziyanın liţeyindän 454 üürenici pay aldı. Eklenän sesiyanın çıkışları iyül ayın 23-ündä belli olaceklar. Anna Çebanova, Väçeslav Kısa, Georgiy Stavilov, Sergey Georgiev, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.